One, two and three. Siamo fatta così, siamo proprio fatta così. Come strada natura esplora una fisse mamma. Ah, eccolo qua, l'ovulo Kinder. Aspetta, ma come si entra? Se non sbaglio c'era un portoncino qua dietro, eh? Ah, ah, oi loco, oi loco, oi, oi, ah, Ah. Non tutti riescono a fare breccia nell'ovulo, uno su mille ce la fa. Oh, ma chi sei? Dove Oh, ma non sarà per l'acqua. Ah, ah, boh, eh, ma rifusiamoci. Ui, cevez. Però però, sta chi ne filigna cadin. Ma una buttata di sua forma ricchi macchia aspetta sora. Ua pure i brucchi all'anima razzosa. E no, egli si sbaglia, perché quelli non sono perucchi, sono tarzanielli con due teste. Stavo dando a festina, pariam! Ma base proprio! Voi cercami guaglio però, eh! Va avanti una due scapucchiate! Ma è fresco! Eh, ma roiamo con una coscia sola. Oh, via questa. Cuore, vuoi fare due zombie con me? Ram di chi le pucchiacca. Poi a me il cango poi. E mo ti faccio vedere il quartier generale della fissa, dove ci sta Garibaldi tutto schiato. Se hanno scordato una tavola e allora che li flegna. E così ci affondano con TripAdvisor. Ma perché ci facciamo tutto così? Non volete fare un cazzo? Ma mangiava sentì, ma mangiava sentì io, eh? In te bocchi di mamma vostra! Pronto? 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 Ma chi è sto cazzo? Buonasera, Peppo Pesce. Sì, no, beh, piglia 4-5 all'ora e fa scopare una candela, poi ti struzzo, da fare una tavola! Guarda là, va, guarda là, sti ricottaro! Oh, sciatate, mi sento polozzare, neccio candela! Comunque ormai nessuno tiene più genio di faticare. Guarda là. Di meno per fare due metri si pigliano la seggiovia. Ma poi, ma che cazzo di naril, sto fregato di merda, va fatica, va. Vai, vai, vai con la costra. Ma quale? Quella che se la senti al contrario dice Wow, pamarosca. Siamo fatta così! Siamo